Hello dear family members, moi bhal video ekta banai dibo. Etu yate Mon district te kiman manu ase, aru besibhag toh baba ma khan toh bosti te ase. Etu KBCM church Mon te toh kina banai ase na, etu khan tu bhabna kuri thakibo. Sai lobi etia. Moi bhal para dikhai dibo. Aru compound bi olop dikhai dibo. Toh ena dangor ase. Etu entire world te toh etu the largest church etu hobo. Moi bhabna hisab te. Etu toh pura toh bhal para banai dise. Etu bishi khushi paise. Aru tai khan ke aru bi Isu para bishi bless kuri dibo, moi bi etu believe kuri ase. Hello guys, etu moikhan la uncle ase, bishi sacrifice kuri ase, moikhan specially, Christian karne tai etu Mon district te ahina bhal pra aru bi tai ke bishi bless kuri dibo. Uncle, bhal ase na? Oh, to tui kiman sal yate kam kuri ase? Bishi sal hoise aru etu kiman time te khotom hobo apni expect sa? Next year te khotom hoi jabo. Guys, etu uncle pra koa tu next year to khotom hoi jabo na koise. Moikhan sob pra bana ke pray kurina rukhi thakibo etu koi. Koa nisna, etia moi church bithor te dekhai dibo. Etu to after te jai ja wala ase etu to. Sai lobi. Aru first time niche te jai jabo de. Yate para ena jabole ase. Etu ase koi thaka church toh etu ase, sai lobi. Hello guys. Moi toh bishi khushi paise de etu church dikhi na. Sabi, sabi. Etu downstairs ase, aru upor te ena banai ase. Manu toh tate bi aru eman dangor ase. Bosti te thaka khan aro alag alag jaga te thaka khan, etu moikhan la Mon te KBCM church toh kina banai ase, ena bhabna kuri thako. Bhai bhoni khan aro bahar te thaka khan, alag jaga te thaka khan, moikhan la Mon district te aro entire world te ekta dangor ase etu church toh. Moikhan KBCM te banai ase Mon district te. Aro tui khan bi etu church toh kina banai ase aro kina style te banai ase, tui khan etu bhabna kuri sai thaki. Sai lobi. Etu toh pulpit jaga ase. Aro yate kam kura khan moi kotha koa bi eman clear nahobo. Kam kura khan tai khan machine tu khan bishi awaz huni ase na. Aru etu pulpit te jai ase moi. Sabi. Etu ase. Yate para dekhai dibo. Upor te toh manu bi buhibo. Etu 10,000 capacity karne manu. Sal toh bishi jaise etu banai na, etia toh khotom hobole time hoi jaise. Sai lobi, ceiling toh ena banai ase. Etu khan toh speaker khan ase etu khan toh. Ai, ya, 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 eman mukha banai ase. Koa nisna moi etu kam kura khan ke bi olop interaction lobo ni ena bhabna kuri ase. Ena banai ase. Moi aha paribo? Aha paribo? Sabi ba, ena sapa sabi. Uncle, moi olop teke kotha kobo ni? Kiman sal nisna yate kam kuri ase? Ai, bishi khushi paise, bhal para bonai dia ke na. Aru Isor para moikhan sob, toi khan sob ke bi bless kuri dibo. Aru etia bi bhal para complete kuribole try kuribi na. Hoi toh, sabi. Bhal para bonai dia, uncle para. Aya, morom lagise. Upai nai. Bhal para etu moikhan la church ke bonai ase de. Thank you de. Yep. Moi bi letera hobo nisna ase toh. Etu kokai khan ki ki banai ase aro bhai khan etu sai sabo. Sabi. Bench. Sabi. Etu khan bi sob moila moila ase. Iman bhal para banaise aro iman ucha ase aro step bi sai labi toh. Ena jabo. Church ena ase. Sai labi toh. Aro ceiling khan bi ena banaise dei koina. Yate mon dia nathaka khan bi, moikhan la church toh kina banai ase, etu bhabna nakuribi. Ena bhal para banai ase. Sai labi toh. Sukut pra dikha hoi ase. Bench ase. Sai sabi. Bhal para sabi. Ai ya ya ya. Aro yate bishi bhag toh ghor shed etu khan thaka time toh sob manu bi hoise kuribole. Guys, sabi toh, aya, iman bhal. Bahar ase, bahar. Guys, tui khan bi enjoy kuri thakibi moi la vlog ke sai na. Sabi, etya moi la phone kera dinu ase. Moi ke bishi bhoi lagi. Etu wala toh Civil Hospital ase. Aru etu ADC aru DC la quarter la ase. Aru etu side toh NST jaga ase. Aru tate toh Indian Army camp ase tate. Ghas thaka na. Ena jabo le ase. Moi etu church se ketia inaugurate kuribo, moi etu hi bhabna kuri ase. Chalo. Ayo yo, dangor ase. Ena pura tu sabi na, etu grass pura tu blocking ase na. Bhal bhal. Opor te bi sai jabo, opor te kiman ucha ase ena koina sai jabo moi. Ayo, sorom nai, sorom nai na. Aru kina ko koi lagi je ko asa na. Iman vlogging thakile moi kina bishi ucha hoise aru moi karne to bishi hoise. Ghor opor te thaka to moi napare de. Phone to kera de no. Moi sob bi hobo. Hoise kuri lo.